Viia le Atua i Lona alofa ua tatou aulia ai foi le faaiuga o le vaiaso i le isi foi faaopoopoga o tala fou a o mau pea le soifua manuia i lo tatou atunuu. Tomua atu i a tatou tala fou. I le matautia o le faalavelave tau taavale lea na tulai mai i le alatele agai i Siumu, na tifa i tua ma le auala ni loli lau uta mamafa se lua, lea ua maumau ai le soifua o se tama, ae ua aafia ai foi nisi o manupapalagi a se faatoaga a se aiga na tofu i ai i totonu loli ia e lua. Na tapa ai se finagalo mai le Pulega o Taavale Afi i luga o aualatetele, ona o faalavelave faapea e matua lamatia ai le soifua o i latou aemaise i maketi ma pisinisi i tafaala o le alatele, e matuai lamatia le soifua o tagata o le atunuu e faatinoa ia pisinisi pe a faatamala se avetaavale. Ae na faaalia e le sui o le Pulega o Taavale Afi a le atunuu, e so o se pisinisi e faatauteia i tafaala, a o le i tapa se pemita mai le Pulega a le LTA, e muaʻi asia e sui o le Pulega ia le nofoaga o lo o manaomia le tagata e faatuina ai se pisinisi, pe saogalemu ma talafeagai e faatino, afai e leai, e le mafai ona faamatuu i ai. O nisi o Tulafono e agavaa ai le faatuina o se pisinisi i tafatafa o se auala, o fanua umia saoloto e pei ona tele le taulaga, o le vaega o le eleele o lo o tu ai le pine o sea fanua, o le tuaoi foi nā ma le aseta a le Malo e aofia ai le alatele ma alavai. Ae mo fanua faaleaganuu, e fua mai le 11 mita mai le ogatotonu o le alatele agai i tua. O i ina e faatulagaina e mafai ona faatu ai se pisinisi e ala i se fale oloa po o se tamai fale maketi e faatauina atu ai fua o faaeleeleaga a se aiga. Ma e afai ae faamalieina uma ia vaega mo le saogalemu o le tagata o le a faatuina sea pisinisi, faatoa mafai ona faamatuu atu i ai se pemita. Ua tali le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa Polataivao Fosi, i le lagalaga ai o nisi o finagalo faaalia o le atunuu i le mataupu i le tagi a le sa avea ma Palemia o le atunuu Fiame Naomi Mataafa, lea na ia faaaogaina ai lona suafa i le taimi o faatosina o le palota, ma tuuaia ai le i ai o lona sootaga i le maliu ai o le tamaitai polofesa. Ma o lea ua taoto nei lea mataupu i le faamasinoga. Peitai, o Matagaluega ia ua i lalo o lana vaavaaiga, e aofia ai le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, ma le Ofisa o le Loia Sili, a o ia foi lea ua i ai le malosiaga i le taitaiga o lo tatou atunuu, pe le o le a ia faaaogaina ia malosiaga e faaleaogaina ai le mataupu e faasaga ia te ia. Ae na tali manino le Afioga i le Palemia. E leai se mea faapena i tulai o tulaga foi o mea mataupu ia na e tou te silafia o lea ou te aafia ai. Time will come e faaali ai le amiotonu i mataupu uma ia e tulai i luma o le Faamasinoga. Faaalu mataupu i luma o le Faamasinoga. La ua i aao o le Faamasinoga. O le a le tali e aumai e le Faamasinoga, o le tali lena e mulimulitai ai le Faigamalo. E mo le silafia, ua maea suesuega a le malu o le Malo i le tagi a le Afioga a Fiame, ma ua faasee atu i le tulaga masani a le Matagaluega o Leoleo i le Ofisa o le Loia Sili mo lana iloiloga faaiu, ma o lo o talia le tali mai o le Loia Sili i lea mataupu. E 100 itula e faafaigaluega ai e aunoa ma se totogi ma tuuina atu i lalo o polokalame e faatonutonu ai le ita. Na suia i ai e le Afioga i le Faamasino Sili, Sa Tiusi Mativa Perese, se faasalaga e amata atu i le tolu talosaga na talosaga i ai le itu a leoleo mo le alii ia Silivelio Lui i se mataupu na tulai mai ia Iuni o le tausaga lenei, na faaolima ai le alii i se tasi. A o nai aso mulimuli ane a o i ai le alii i le maota gasegase, ae uma le soifua ona o manuaga tuga i lona ulu. E le o matua manino mai le tulaga na fua i ai le faaiuga. Peitai na faaalia i ripoti, ua maea ona faatino tulaga masani i le faatoesega po o le ifoga a le aiga o le na faaoolima, agai i le aiga o le ua maliu. A o le ripoti i le faalavelave na tulai mai, na faasoa le ua maliu, ma oo ane ai ma faatupu vevesi i le aufaigaluega a le faleaiga o le Sunrise i Togafuafua. Sa taumafai le ua molia ma lona toalua e aveesea mai le ua maliu mai le nofoaga o le faleaiga ona o lo o i ai foi tagata faatau o lo o aafia. Peitai na toe oo ane foi le ua maliu ma toe faaauau foi le vevesi, ma na faaulima ai loa le ua molia, ae o i la ua lava ma lona toalua na la toe fesoasoani ma toe ave le ua aafia i le falemai, ma na faamaonia foi e le falemai na oo atu lava o loo ola. Peitai mulimuli ane ni nai aso ae uma loa le soifua. Ma ua tuuina atu ai e le Faamasinoga lea alii i lalo o le 100 itulā e faigaluega e aunoa ai ma se totogi, atoa ai ma faatasi atu i polokalame e faatonutonuina ai lona ita. O tala fou ia mai Samoa, faamanuia tele le Atua i le agai atu o lo tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso. Faasoifua ia.